Motheruma Nagotire Nayo getawe Abararia moko makumwere Wewe kai Motheru Motheruma Nagotire Nayo getawe Muirareke Wewe kai Motheru Motheruma Nagotire Nayo getawe Gotire ga yoke hanata Metorere neito Wedu obiro Nemi obire Nagotire Gayo getawe Muira kumagorine aku Wedu obiro Nemi obire Nagotire Gayo getawe Wewe gai Monenema Nagotire Gayo getawe Tuobararia moko maituzuke kuira Wewe gai Monenema Nagotire Gayo getawe Hinya waku Nemonene Nagotire Ugeta waku Hinya waku Nemonene Tumuiri ogwo Nagotire Ugeta waku Hinya waku Hinya waku Nemonene Nagotire Nayo getawe Tokura kumori kuinu wangoro Wewe gai Monenema Nagotire Nayo getawe Wewe gai Otira makane mane turagarera Inya wakune monene Otiri odota kehota baba Kohania mutorera wa mundu uyu Wewe gai Monenema Nagotire Gayo getawe Muira kumagorine yaku Wewe gai Monenema Nagotire Gayo getawe Wewe gai Monenema Nagotire Gayo getawe Nitwagotea gai Wewe gai Monenema Nagotire Gayo getawe Nitwagotea mwathani Githe tuwa watubire Wewe hinya Wingai waria mare muoyo Aria makomete masikihota gukwambararia Nitwagotea Urakire hinya yothe mwathani marabatara hinya waku Aria meruo-ine Muirareke Wewe gai Monenema Nagotire Nayo
getawe wewe Ngai ugutura we Ngai onenema gutira makania maruo mau agotire ayo getawe wedu ombirwo neni ombire agotire ayo getawe wedu ombirwo neni ombire nagotire ayo getawe abaria mokoma kumura wewe Ngai monenema iguru ria mundu maria mothe otire utichoke kumwambia hivyo wewe Ngai mutheru twagutira endelea kumwambia hivyo monenema we Ngai kihoti utiri undu kumakania inya waku Ngai ne monene nagotire ayo getawe inya waku Ngai inya waku ne monene nagotire ayo getawe wewe Ngai monenema nagotire ayo getawe tuga gotiri ukitawe endelea kumwambia hivyo Yesu akwambararia Ngai Yesu agotia Ngai mwira tundu kanowe onenema nagotire ayo getawe baka mtuendelee kumwambia hivyo wewe Ngai wewe Ngai onenema Ngai we nagotire ayo getawe wewe Ngai onenema nagotire ayo getawe Ngai wega makelia oe waihori onetha ndogaroroke kio ndirikanaga akerikanĩra na nĩwatekire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makelia Ngai wakwa Baba noe tu Ngai nĩ wega Ngai
Meta oituge matire maondo anake meta ngojaba yodoa oti aire tu meta goikeno kena ngai alere paikale tare ne waga gai Gai, you ever market you? Dori Roneda, and Oga Loke. Yodi Kajala, Makei Gaya. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni baba yetu. Wewe unayeweza. Wewe unatupanguza machozi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Asante Bwana. Jawa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Jawa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Tukuinua kwa kwenye umetutoa. Jawa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu. Umetuhurumia Baba. Jawa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu. Inua mikono yako mwambie. Jawa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Mwambie tena. Jawa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Wakati niko na shida. Jawa msalaba
juu, wacha nikuabudu wewe Mungu wangu. Hata mambo yakiwa mazito, jawa msalaba, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu Mungu wangu. Inua mikono yako mwambie, jawa msalaba, umeinuliwa juu, umeinuliwa Baba, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote, hatuwezi bila wewe Baba, bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu, mwita. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mwambie mimi siwezi, mimi siwezi, duke hata tena jambo lolote bila wewe Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Mimi siwezi jambo lolote, siwezi bila wewe, bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Hatuwezi bila wewe Baba, hatuwezi Bwana, hatuwezi kamwe bila wewe, hatuwezi Bwana haya mambo bila wewe. Tutigihotamanuhera maya tutare nawe Gai, neraho mundine twakuwa barari ya Gai. Hatuwezi bila wewe Baba, hatuwezi bila wewe Yesu, hatuwezi bila wewe Roho wa Mungu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi, ndivyo hata endelea tu kumwambia hivyo, bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Tafadhali ya Mwadhani, hatuwezi bila wewe Baba. Adhuhuri ya leo Bwana, tunasema ni asante, hatuwezi bila wewe. Katika familia zetu hatuwezi bila wewe, haya mambo hatuwezi
mbele zako. Kweli hatuwezi bila wewe Yesu. Tunainua mikono yetu tukisema hatuwezi bila wewe. Uogai
tumenyagirira Mwathani niene kwenda kayumenyage unondiwe tumenyagirira mahinda mothe twagutia Mwathani thiini wa ngwatanĩro ya muthenya wa umuthi Mwathani twahoya Mwathani uhingirie mundu uthingirite nyumba yaku ona aria othe Mwathani mararumirira ngwatanĩro ĩno TV-inĩ ya Theophilus umekire hinya Mwathani nitwagutia muno Mwathani Ngai niene kwenda kayumenyage egenaga unondiwe onondioje kanawega okanyenda igoshade niene kwenda Thegio ni hinya wako Mwathani, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Na kitu kingine haufananishi na kitu kingine. Inua mikono yako, wewe ni Mungu, tuliza bahari, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Haufananishi na kitu kingine. Haufananishi na kitu kingine. Inua mikono yako. Wewe ni Mungu, na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine.
unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya, haufananishi na kitu kingine. Na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu mpasua bahari, haufananishi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na pasua bahari, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Inua mikono yako. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Oh, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu wetu, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unaweza yote Bwana. Adhuhuri ya leo tunakuja. Wewe ni Mungu mtuliza bahari, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Inua mikono yako tumwambie. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa, haufananishi na kitu kingine. Oh, haufananishi na kitu kingine. Oh, unafanya mambo ambayo Baba mwanadamu hawezi kufanya. Haijalishi mambo ambayo wapendwa wanapitia Bwana. Jioni ya leo na adhuhuri ya leo Bwana, tunakuinua. Wewe ni Mungu mtuliza bahari, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa, haufananishi
kingine hafananishi na kitu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Haijalishi wapendwa, mambo mnapitia maisha yenu, mwambie wewe ni Mungu. Unafanya mambo ambayo wewe ni Mungu mkuu. Unapasua bahari, mwambie tena wewe ni Mungu. Mtuliza bahari, hafananishi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi. Nikataka tumwambie kwa sauti ya upole, wewe ni Mungu mtuliza bahari, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kufanya. Haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Mungu wetu tunakuinua, Mungu wetu tunakuinua. Tuimbe Mungu wetu tunakuinua, Mungu wetu tunakuinua, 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 tunakuinua. Wewe ni Mungu, tunakupenda Baba. Adhuhuri ya leo tunasema ni asante. Nitwagutia muno Mwathani Ngai, nitwakwira ni thengio Ngai ni hinya waku, ni thengio Mwathani ni mawira maria urutira ngoro cia andu aku, thengio Mwathani ni kugiria muthurio maithori na mutumia na mwanake na muiritu, thengio ni maruo maya uranina hwaini wa umuthi. Nitwagutia Mwathani, thengio ni hinya waku akugegania. Nitwakwambararia Mwathani, wika maundu maria matangikwo ni mundu wa thi. Nitwakwambararia Mwathani, amukira ngumo na ugoci. Ritwa riaku ni riambararĩtio mũno Mwathani, ritwa riaku rĩu rĩ hinya Mwathani. Nitwakwĩnyihĩria Ngai, thengio nĩ ũhoti waku, thengio nĩ thakame yaku, thengio nĩ riri waku, thengio Jehova Ngai nĩ ngũrĩ na wambararia, thengio nĩ mũtũrĩre wa mũndũ ũyũ wacenjia. Nitwagũtĩa mũno Mwathani, pokea sifa na utukufu. Tunakuinua tukisema ni asante, tunakupenda na tunakuinua. Wewe ni Mungu wetu.
watu wako, tunakupenda na tunakuinua. Ni wega Ngai, thengio Ngai nĩ ũcokagia mahoya, thengio nĩ ũiguaga Baba, nĩ tũkũhoya Mwathani athurie leo Bwana, cokia mahoya ma andũ aku aya maigĩrĩte kĩrĩma-inĩ gĩaku Ngai, aya mokire Mwathani magũbatarĩtio nĩwe, aya Mwathani maragũthathaiya ona marerorera TV ya Theophilus, aya Mwathani maragũthathaiya mekũrĩa marĩ. Jehova nĩ twagũtĩĩa, mekĩre hinya mambararie aya meruo-inĩ, aya Mwathani matarĩ andũ kũmanyita moko, aya Mwathani mena ciũria nyingĩ, we nowe ũngĩcokia ciũria ciao Mwathani, we nowe ngoro ciao Mwathani, we nowe ruo rwa ngoro cia andũ aku. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani, tatua shida zao Baba, jibu maombi yao Bwana, hata ambao wamefungwa ukawafungua Bwana katika hizi gereza, gereza za magonjwa, gereza za ufukara. Tunakupenda Mungu wetu, unaweza yote, unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi. Tunakuabudu Baba, wewe ni Mungu wetu, unaweza. Nitwagotea muno Mwathani, nitwagotea muno Mwathani, amukira kumana ugoshi rĩtwa rĩaku rĩ hinya Baba, ũcenjagia maũndũ marĩa mũndũ othe atangĩhota, ũhonagia mũndũ meciria na ngoro ĩkahona, gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Mwathani. Igua kĩrĩro kĩa andũ aku Ngai, ciũria ici Mwathani, we nĩwe ũngĩcokia Mwathani. Oh my Father, we welcome you Father. Nĩguo Ngai, Baba yetu, twagũthaitha Mwathani, usinipite Mwokozi, usinipite Baba, unapowazuru wengine Baba, usinipite Baba, usinipite Baba, usinipite adhuhuri ya leo Baba, usitupite Baba, tunakupenda. Si ni wewe ulituumba Baba, ithe tuotoe Roho wako Mũtheru nĩgetha twarĩrie na tũteithie. Usitupite Baba, usipite watu wako Bwana. Oh, Baba wewe ni unaweza yote, ndagutia muno Mwathani, rĩngĩ nĩ hinya waku, nĩũhotaga maũndũ mothe Ngai. We nĩũhotaga, we nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ, Ngai nĩũhotaga, we nĩũhotaga, we nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ, Ngai nĩũhotaga, we nĩũhotaga, we nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ, Ngai nĩũhotaga, we nĩũhotaga, we nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ, Ngai nĩũhotaga. Nĩũhotaga gũcenjia, nĩũhotaga Mwathani kũhonia, nĩũhotaga gũcenjia mũtũũrĩre wa mũndũ, nĩũhotaga Mwathani, gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũkũremaga. We Ngai nĩũhotaga Baba, oi Baba, we nĩũhotaga, we nĩũhotaga, we nĩũhotaga tuimbe kwa sauti ya upole. We nĩũhotaga, we nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ, we nĩũhotaga. Mwambie ukimaanisha, we nĩũhotaga.
waimbaji tuombe. Leo tuna mwathani nitwakwambararia Ngai. Thengio ni hinya waku Ngai. Thengio ni hoti waku mwathani nitwagutia mwathani. Thengio ni riri waku Ngai. Ni wega ni thakame yaku Ngai. Ni hinya waku mwathani. Ni wega ni hoti waku mwathani. Ni wega ni riri waku Ngai mwathani. We ni hotaga mwathani. We ni hotaga mwathani. Nitwagutia muno mwathani Baba. Thengio ni miturire na racenjia Ngai. Ni wega Ngai. Ni wega Ngai wa matuire. Ni wega mwathani ni hotaga. Ni wega mwathani Ngai. We ni hotaga na gutiro no mwana kurema. Nitwakwenyiheria mwathani. Nitwagutia mwathani. Nitwakwira ni thengio. Nitwakwira ni thengio ni thakame yaku. Ni thengio ni roho waku mutheru. Ni wega Ngai. Wewe ni baba yetu. Tunakupenda Baba. Ni wega Ngai. Ni wega mwathani. Ni wega mwathani ni thakame yaku. Ni wega Ngai. We worship you, Father. Ni wega Ngai wa matuine. Ni wega Ngai wa matuine Baba. We Ngai ndutiganagĩria. Tũnyite guoko mwathani. Nyitana guoko. Ndũgamia wega. Nĩguo nyone mbere. Maũndũ ma thĩ nĩmagũthira. Nowe ndũkathira. Nyitana guoko. Ndũgamia wega. Nĩguo nyone mbere. Maũndũ ma thĩ nĩmagũthira. Nowe ndũkathira. Nĩ wega Ngai. Nĩ wega mwathani. Werire Samũeli. Ndote yaera andũ maũthĩ. Nĩ wega mwathani. Werire Samũeli. Ndote yaera andũ maũthĩ. Nĩkĩo we ndũthiraga na we ndũcenjagia. Andũ no matirike mũndũ no we ndũngĩtirika andũ aku. Arata akwa arĩa twendaine hamwe na aciari akwa. We ndĩngĩũka mariganĩrie. Nowe ndũkathira. Arata akwa
Samueli Note agera Aloma ode Etion Gaya dudura kia ngoro ya mundu Newega mwathani Mweri na Samueli Adone makinyaga mwisho no gaida kinyaga mwisho Arata Alia toetaine Amwe Nashia Yakoa Wede Yoga O Maria Nelia Oe Dotani Wedo Gediga Ando no matiganiriya mundu no wendo tiganagiriya ria weyumbiire Juma nitwakubararia Ndugatiganiriya muthuri ona mutumia oyo Ndugatiganiriya mwanake ona muiritu Aria othe mwathani mabaratete guoko gwaku Ngai Ando no magutirika no we Ngai ndutirikaga uria weyumbiire Tukuhoya mwathani Tuhetuke mwathani utunyite guoko Ni kuri hindi mundu akinyaga hano agekora kirima-ini eika Mwathani nitwaguthaitha tutie nguvu Baba katika hii safari tia watu wako nguvu Baba Nitana guoko Dugamia wega Tigua yone Mano mane Emago ira Noe dugani Niwega mwadani Niwega Aroraga kora mundu Wokinyete mwisho Gutire mundu ungikuunderstand no Ngai Ngai no ngimenya ruo rwaku Wega mwathani Niguo amwirire Ngai Ote agera Adoma ode Ekeoni Baba nitwagutia Nitwaguthathaia mwathani mĩaraho ya ũmũthĩ Ũroigua mahoya ma andũ aku Ngai Aya othe mwathani makinyĩte mũico Rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciakinyire mũico wa iria Rĩrĩa monaga thũ ciao cimaumĩte thutha Wahũthĩrire njĩra ciaku we mwenyewe Ngai Tũhe idea mwathani Kuna watu wamefika mwisho wao Baba